Hello everyone, welcome back to my another video. Aji toh moikhan Nagaland karne research kuri sabo, study kuri sabo. Manu khan pra, outsider khan pra moikhan Naga manu khan ke ki karne headhunter mati thakise, ki karne headhunter mati ase. Aro moikhan itya Naga political solution karne kile iman bloodshed kuri kena fight kuri ahise, ki karne independence mangi ase, ki karne moikhan integrations of land mangi ase, etu khan study kuri sabo. Aro etu video tu moi 2020 te moi la main channel te upload kuri dise English pra. Apni khan sabole mon ase koile toh tate jai na bi sabo pare. Aro aji toh moikhan Nagamese pra study kuribole try kuribo. So without wasting much time, let's go to video. To moikhan history te jabo. Poila la samana te jabo. Moikhan toh century pra, poila samana pra moikhan toh, moikhan Naga manu region toh moikhan eneka thakise. Moikhan toh alag unique ekta eneka thakise. To moikhan toh Burma, China aro India la boundary te moikhan toh thaki ase. Aro moikhan toh poila samana te kola khan kati kena, eneka manu ke mari kena kola kati eneka kuri thakise. Etu karne outsider khan pra moikhan ke headhunter la naam pra jani jaise. Moikhan Naga manu khan toh poila samana pra, centuries pra moikhan toh, moikhan ekta unique ekta cultural ekta maintain kuri na eneka bohi ahi ase. Tate outsider manu khan pra bi, kun pra bi interfere na kuri kena eneka thaki ase. Moikhan ki kuribole mon jai, ki khabole ase, kinika bohibole ase, etu toh moikhan nijor khushi pra eneka independently thaki thakise moikhan toh. Moikhan pra historical perspective te sai jaise koile toh Mughal Empire, Maratha Empire, etu khan te time te pra moikhan India logote toh eku bi connection thaka nai. Moikhan toh moikhan hi thakise. Moikhan la region bi moikhan la region toh alag eneka ahi thakise moikhan toh. Moikhan toh Naga manu khan toh political attachment te hoile bi, relation hoile bi, kila empire, India te kiman empire ase, tate bi eku bi connection thaka nai. Moikhan toh khali moikhan la region etu hi thakise. To etu Naga manu la region tate toh kun pra bi interfere na kuri kena moikhan toh eneka thaki ahise. Moikhan pra poila samana la history khan research kuri kena purise koile bi, saise koile bi, moikhan toh Naga manu khan toh kot te bi relation toh thaka nai. Khali British khan hi moikhan Naga Hills te ahise. Aro 13th century te Ahoms hi moikhan Naga Hills te ahi kena tai etu sabole parise aro contact kuribole parise. Aro etu Ahoms thaka time te, Ahoms aro Naga Hills relation kura time te moikhan itya kotha kuri thaka Nagamese etu develop kuri dise. Itya bi moikhan etu cholai ahi ase. To 19th century te Anglo Burmese War bichi te Ahoms aro Naga Hills to relation te ahise, but not with India's. To Anglo Burmese War by the Treaty of the Yandabo to sign kuri loise between the Burmese and the British in 1826. To British khan ke allow kuribole dise territory of Assam, Cachar, Jaintia Hills aro control kuribole nimite. 1832 te Captain Jenkins aro Lieutenant Pambidom tai lote armies khan lote 700 Manipuri troops aro 800 police to loi kena Naga Hills territories te ahishe aro Angami territories to tai khan pra cross kuri loise, cross kuri loise. Khonoma, Misoba, Phibimo, Jakhama aro Josoma. Etu aha bichi te 1866 te modern Chümoukedima to non-interference to adopt kuri loise by the British na, British khan pra etu adopt kuri loise. To enika kura bichi te Kohima to 1879 te invaded kuri loise, hoile bi 27 March 1880 te British government khan pra capture kuri loise. To enika kura bichi te moikhan la political consciousness to chakabole nimite, to awake na, etu kuribole nimite First World War to bishi important role kurise moikhan nimite. Kile koile to etu First World War etu karne moikhan la perspective to change hoise aru manu khan pra bi tate Naga manu ase koi kena etu thaka karne bahar manu khan pra moikhan bi jani jaise. To 1842 te British government khan pra delegates koi kena system introduce kurise, hoile bi etu transform hoi jaise. 1860 te takhan pra tobashi koi kena transfer kuri dise. Aro takhan pra etu introduce kura bichi te moikhan itya bi tobashi to administration te bishi important ekta role kuri ahi ase aji tak bi na. To takhan pra etu enika introduce kura bichi te bishi Angami villages khan te takhan pra takhan la subject te accept kuribole nimite hudise aro takhan pra agree bi kuri loise. Etu agree kura, takhan pra request accept kura bosti khan te toh takhan pra red blanket dise, which means kangbra khan nishina na. To etu khan pra bosti toh takhan pra cholabo, takhan la under te thakibo, takhan pra hi rules toh banabo koi kena takhan ke chari dise. Tate British manu khan bi eku bi interfere kuri dia nai. Takhan Naga manu khan kinika jai ase, takhan para kinika rule kuribole ase, sob bi takhan la under te chari dise. Aro 1882 piche te British colonization toh ahi jaise. Hoile bi taikhan para Naga upor te eku bi interfere kuri dia nai. Taikhan para GB aro Gaonbura upor te sob rakhi dise. Taikhan para kinika cholabole mon ase, taikhan para ki kuribole ase, ki cultural cholabole ase, etu sob toh Gaonbura aro Duboshil upor te taikhan para rakhi dise. Taikhan para Naga Hills te colonize ania toh ki karne anise koile toh taikhan para taikhan la subject, British khan la subject etu protect kuribole nimite aro Burma, Manipur etu khan te taikhan para rasta toh achieve kuribole nimite taikhan para etu colonize toh kuri loise. Toh enika kuria piche te taikhan para Naga Hills toh divide kuri loise. Taikhan para Nagaland la jaga toh etu Naga la hi hobo koi kena first toh 1842 te takhan Manipur lote boundary toh takhan para divide kuri dise. Toh etu kura piche te after 10 years piche te takhan British khan para moikhan Naga la region bi najani kena takhan para boundaries toh kuri dise, banai dise. Enika kuri kena First World War toh ahi jaise. First World War te moikhan Naga manu khan 2000 people toh tate war kuribole nimite takhan logote jaise. Toh tate ja la toh 1000 Semas, 400 Lothas, 200 Rengmas, 200 Aos, 200 Chang and other Naga tribes khan toh takhan 2000 toh takhan logote war kuribole nimite jaise. Aro takhan etu war ja piche te, Naga manu khan war ja piche te takhan ahi kena 1918 te Naga Club koi kena takhan para ekta form kurise. Etu kile kurise koile toh Naga majo te mili kena thakibole nimite takhan para etu Naga Club koi kena ekta form kurise. Aro etu piche te 1945 te British khan para organization aro District Tribal Council koi kena taikhan para etu banai dise. Toh etu piche te 1951 te moikhan Naga manu khan para 99.9% para vote dise. Moikhan Nagaland toh independence pabo lage koi kena taikhan para vote kurise. Hoile bi Nehru para decline kuri dise. Nagaland toh ketia bi independence nadibo koi kena tai para decline kuri dise. Toh Nehru para etu decline kura nimite 1952 te general election ahise, toh tate Naga manu khan para boycott kuri dise, election toh boycott kuri dise. Etu kura piche te Phizo, apni khan sob manu jani kena thakibo, Phizo Angami. Tai toh Delhi te Nehru logote log kuribole, meeting kuribole, etu moikhan independence karne, etu karne tai toh meeting jaise, hoile bi direct Nehru para koise, Nagaland te ketia bi independence nadibo, India toh pieces toh nabanai dibo koi kena tai para etu decline kuri dise. Enika koa nimite tai toh bishi surum lagi kena homeland te ahi jaise. Aro etu piche te 30 March 1953 te Nehru lote Mrs Indira Gandhi lote Kohima te visit kurise. Takhan visit kura time te NNC khan para memorandum ekta dise. Aro taikhan para NNC etu toh ki karne stand kuri ase na, moikhan Nagaland toh independence pabo lage, etu karne moikhan toh stand kuri ase koi kena memorandum kura toh decline kuri dise. Etu nimite Naga manu khan sob manu para tai Nagaland te ahi kena aro boycott kuri dise. Enika kura nimite tai bi surum khai kena aro wapas Delhi te jai jaise. Toh enika decline kura nimite Phizo para Hongin government koi kena moikhan Nagaland te form kuri loise. Etu piche te Assam Rifles khan toh Tuensang frontier areas te ahi jaise aro taikhan para deployed kuri dise. Aro etu enika time ja time te Indian Army khan para Chingmei village, etu toh Tuensang under te ase, Chingmei village te taikhan para bomb phikai dise 1954 te. Enika thala nimite 1955 te toh Tuensang area, etu frontier areas jaga te toh bloodshed hi jai thakise. Manu ke mari dibo, morai dibo, enika hi situation toh jai thakise. Aro etu enika ja time te Assam Disturbed Area Act 1955 toh moikhan Naga Hills te dhali dise. Toh etu act dhali dia karne takhan para etu la advantage loi kena Naga manu khan toh kauri kutta nishina takhan para treat kurise. Rape kuribo, manu ke bidai dibo, morai dibo, enika kuri kena Naga manu khan toh iman suffer kuri kena moikhan la forefathers khan toh enika ahise. Aro etu enika ja time te Government of India para bi moikhan Nagaland toh disturbed area ase koi kena taikhan para etu moikhan ke dhali dise. Enika dhali dia piche te takhan para moikhan Naga manu morai di ase, mari di ase, toh etu karne moikhan la forefathers khan toh khusa uthi kena aro wapas mari kena tinjun Indian Army toh takhan para morai dise na. Morai dia piche te taikhan para fire toh shuru kurise. Toh Naga manu khan toh rape kuribo, mari dibo, kutta gahori nishina etu ki ki te rakhi kena eneka treat kuri thakishe, aro rape khan kuri kena morai dibo, chukri khan, maiki khan, eneka thousands of people, thousands of Nagas were killed by the Indian Army. Khali etu hi nohoi, hoile bi moikhan etu time te toh moikhan Christian toh ahi kena thakishe, moikhan church khan banai na thaka etu khan bi cholai dibo, bhangai dibo, ghor khan cholai dibo, bosti para khidai dibo na, enika kuri kena eman bia para treat kuri kena moikhan Naga manu khan toh enika ahishe. Etu nimite moikhan itya fight kuri ase. Moikhan Naga manu toh poila samana para, century para moikhan toh India te eku bi relation thaka nai. Moikhan toh moikhan hi thakishe. Moikhan la region toh kun te bi involve kuria nai. Moikhan toh enika Naga koi kena moikhan enia hi ahishe. Toh ki hoile bi moikhan toh separate country toh pabo lage koi kena fight kuri ase. Naga political solution toh pabo lage. Moikhan ki flag toh separate kuri dibo lage koi kena itya fight kuria toh etu khan karne fight kuri ase. Etu hi ase, moi apni khan ki bishi nakoa bi thakibo, hoile bi maaf kuri dibi, moi include kura nai, moi la dimag para bongcha nai koile toh, I'm really sorry, but moi research kuria toh iman hi kurishe. Moi first te koa nishina moi 2020 te banaishe etu video toh. Enika kuria bichi te, etu time te toh moi la channel toh iman thaka nai, ini subscriber thaka nai, only around 100 subscriber ena thakishe. Toh etu time te moi banai loishe. Toh etu hi moi apni khan ki Nagamese para yate aro explain kuri loi ase. Toh apni khan bi etu karne ki bhabna kuri ase? Moikhan Naga manu khan toh independence pabo lage na ki? Na moikhan toh separate eneka hobo lage? Na ekilog te thakibo? Apni khan bi comment down kuri sabi. Aro this is my first video on my CL Official. Apni khan ki koi kena na, etu first video ase, moi vlogging upload kuri thaki, and then from onwards moi etu khan nishina video toh ani thakibo. Vlogging bi anibo, moi last video tu koa nishina na, hoile bi etu upload na hura time te moi eni apni khan ke etu khan knowledge olop di thakibo koina apni khan ke janai di ase. Aro I hope apni khan olop hoile bi knowledge to gain kurishe koina I believe. And till then, stay safe and take care. See you in next video.